Вӗсем кил картине те, ҫурт ӑшне те хӑйсемех илемлетеҫҫӗ. Вӑл шутра сӗтел-пукан тӑваҫҫӗ. Сӑмах Вӑрнар районӗнчи Мӑн Явӑшра пурӑнакан ӑстасем пирки пырать. Вӗсемпе пирӗн корреспондент Алексей Енейкин тӗл пулчӗ. Александр Васильев килӗ умӗнче ачасене вылямашкӑн темле чуччу та пур. Кунта ларса ҫаврӑнма та, тӑвайккирен ярӑнса анма та пулать. Александр Анатольевич ҫак илеме пӗтӗмпех хӑй аллипе ӑсталанӑ. Ялта тӗрлӗ техника пухса хатӗрлекенсем те пур. Уйрӑмах платниксем маҫтӑр. Хитре эрешсем кил умӗнченех куҫа илӗртеҫҫӗ. Пӳрте кӗрсен вара тӗлӗнсе кайма пулать. Кашни ҫуртра тенӗ пекех ҫакӑн евӗр стенка курма пулать. Лавкка-пасарта паян тем тӗрлине те сутаҫҫӗ. Мӑн Явӑшра пурӑнакансем вара ку илеме хӑйсем ӑсталаҫҫӗ. Ҫак стенкӑна та пӗр-пӗр чаплӑ сӗтел-пукан фабрикинче пухса хатӗрленӗ тейӗн. Мӗншӗн тесен кунта хӑйне евӗрлӗ вӑрттӑнлӑхсем пур. Сӑмахран, ҫак шкаф алӑкне уҫсан эпир тӗрлӗ ҫи-пуҫ вырӑнне ҫывӑрмалли пӳлӗм куратпӑр. Пӳртри ытти пӳлӗмсене те ҫакӑн пек алӑкранах кӗме пулать. Пулса курман ҫын кунта ҫухалса кайма пултарать. Ҫухатса ямастпӑр. Никама та? Никама та. Кун пек тӗлӗнтермӗше халӗ ялти кашни иккӗмӗш килте курма пулать. Мӑн Явӑшсем ҫак ӑсталӑхпа пӗрин хыҫҫӑн тепри 90-мӗш ҫулсенче кӑсӑкланса кайнӑ. Ун чухне укҫа-тенкӗ енчен йывӑр вӑхӑт пулнӑ. Ҫавӑнпа та кил-ҫурта хӑтлӑлатас ӗҫре арҫынсен хӑйсен вӑйне хума тивнӗ. Юрий Николаев, сӑмахран, ҫак илеме 25 ҫул каяллах ӑсталанӑ. Ун хыҫҫӑн ялти тепӗр виҫӗ килте ҫакӑн евӗр стенка тунӑ. Усӑллӑ ӗҫпе вӑхӑт ирттеретпӗр, хамӑр алпа хамӑр тӑватпӑр. Кам ыйтать, туса паратпӑр, укҫа пӑртак тӳлеҫҫӗ ӗнтӗ. Илен магазинта вӑл лартан тӑнӑ размерпа мар вӑл. Куна размерпа тӑватпӑр, виҫепӗр, ҫӳллӗшне, мӗннине. Магазинта илни вӑл силленет. Силен, ну, минуса силленет. А ку ҫирӗп ларать те вӑл. Пырса тӗксен те газ ӳкмест. Магазинти вӑл тӳнсе кайма пултарать. Ялта халӗ ку ӑсталӑхпа сахал ҫын аппаланать. Эпир килнӗ кун пӗр платнике те ӗҫ вырӑнӗнче тытаймарӑмӑр. Хӑш-пӗр килте ҫакӑн евӗр стенкӑсене пӑсма та пуҫланӑ. Ҫав вӑхӑтрах вырӑнти маҫтӑрсен пултарулӑхӗпе хӗпӗртесе пурӑнакан та чылай. Килӗштерсех тӑвас тесе турӑмӑр та халь пӑсас килмест. Халь тем пек илемлесе сутаҫҫӗ пулсан та хамӑр тунӑ япала хамӑршӑн хаклӑ, хамӑр кӑмӑла тивӗҫтерет, эпир ӑна юратсах тунӑ та. Пурӑнтӑр тетпӗр, усратпӑр. Кухньӑри гарнитура, тумтир ҫакмалли шкафсем, алӑксем, тӗрлӗ ҫӳлӗк тата ытти хӑйне евӗрлӗ хатӗре ялти ӑстасем кӑсӑклансах тӑваҫҫӗ. Сӑрласа илемлетнӗ хыҫҫӑн вӗсем лавккаринчен нимпе те кая мар. Ҫакӑн пек суя алӑксем вара чӑннипех те мӑн-явӑшсен уйрӑмлӑхӗ пулса тӑнӑ. Халӗ вара ялти черетлӗ ҫурта кӗрсе пӑхатпӑр. Пире унта мӗн кӗтет-ха? О, кунта та эпир хитре стенка куратпӑр. Ырӑ кун пултӑр. Сирӗн шифоньерта мӗнле скелетсем пур? Шифоньер мар-ха ку, спальный пирӗн. Кӗрсе курӑр. Ну, куратпӑр. Ҫавӑн пек. Чаплӑ. Пирӗн ял арҫыннисем чӑннипех те маттур тесе каласшӑн эпӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсен аллисемпе пур япалана та ӑсталама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пуҫарса яраканӗ ман упӑшка пулчӗ, Андреев Аркадий Алексеевич. Кайран вара унран вӗренсе унран та чаплӑрах ӑсталама пуҫларӗҫ. Мӑн Явӑшри ӑстасем ыттисемшӗн те тӗслӗх. Тен, тӗнче касса ҫӳрекенсем вӗсене кура тӑван ялӗнче ӗҫ пуҫарса ярӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.